family. Ug Lord, salamat nga kini nga tournament na imo kini Ginoo. Tungod alang-alang sa imong kaymayaan, nag-ampo kami Lord na imong tabangan kada usa kada teams Ginoo nga mahimong naigitawag unity and love and harmony o God sa pagdula. Nag-ampo kami sa imong proteksyon, nag-ampo kami sa imong gahom, nag-ampo kami Ginoo sa imong katagan mo kada player, kada coaches ug kaalam sa paghata Ginoo sa pinagkada-bless na purpose Ginoo to glorify your name, to lift up your name o God in our province. Sa lugar na niya kami kung ibutan Ginoo. Nag-ampo kami kay bless ang Pilipimos. Ginoo, we pray that you continue to bless mo Lord sa fellowship, sa dula karong gabi magkaya kami Ginoo. Salamat, amo na inamok kanimo tanan Ginoo sa pagpasalamat sa pagdayeg kanimo. Nagang salamat sa ngalan ni Jesus, among personal na